sa ikka kassi kardad, sa saad sutsaka tagumikud ei, alt. ma tahab ka aega. Näe, noh. Inimene, kuidas kass vaatab seda. Kas kassi tõrgib? Aga näed on jah, nagu natuke pool opakad ka vahest tundub. Nagu kass praegu hüppab seda lambi pihta, siis on paadud mäe. Ma rallab püüdma. Aga kass oli, kes sutsakad ka saab huvitav. Paablased ju panevad päris kõva sutsaka. Ta on ise ründa. Ja mis ta sul vabemesse trunis siis? Juhu, linn. Ma viin tegi õud ära. Näe, tuli jälle ootame tootsasist kapst. Ma viin selle õue selle tegelise. Äkki teab ka, noh. Noh, jah. Ma teab ka.